KS Lian YouTube channel panin ah khat veng mah kik leuleu i ngei le mah tuni October kha ni 7 ni in ah tulaitak Zogam sung galvai maw, Chin State i Falam galvai tawh kisai in ah update pawlkhat bawltohna ni in ah tua khit tak ciangin ah Pu Vung Pau in ah Zogam sung tulaitak dinmun tawh kisai maw, hih galvai tawh kisai ahi hi ta leh gamvai tawh kisai pawlkhat ama i muhzia gennate ngaisuk khawm ni. A masa in ah Kawlpi lam panin ah Huibulah lam maw, Falam lam nawk dingin a kahto SAC te pen Huibulah miuh panin ah mainawt suak ta hi ci-in ah Chin Media i genna tungtawn in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah a Kawlpi Sawttan lam pan maw, Kawlpi le Gangaw kikal lampi tungah a za a sim bang SAC te tampi tak a pai uh gal mainawtna nei uh in ah Kawlpi pan Natchiang, Natchiang panin ah Natmiau cih bang maw, Chiang Khua, Hakha Li, Zisu cih lam tawn in ah tua mun tengah gal mainawt phei ngekngek in ah tua pan ah Huibulah lamah gal mainawt to bek tham loh tu in ah Huibulah miuh panin ah Falam miuh lut nadingin ah gelna nei hi ci-in ah kitheikhia hi. Tawh kisai in ah a kim naihuai a om khua tuamtuamte amau i bit theih nadingin ah gam sung hi ta leh mun pawlkhat ah kihem mang uh ahi hi ci hi. Hih tawh kisai galmai a om khat in a genna ah ahi leh bel galkapte pen Natchiang panin ah Huibulah lam a vekin ah mimal tampi tak kahto in ah tu in ah Huibulah lam panin ah Falam miuh ah pai nadingin ah gelna nei in ah dingkhia khin ta uh hi ci-in ah genna nei hi. Tua hi in ah hih Kawlpi pan a paite mate Gangaw le Kawlpi kikal a KKG te i khutnuai a om khua tuamtuamte zong pen honpi khat mah hal tum bek tham loh kido kikapna zong bel om zeuhzeuh in ah kal nih bang a sawt khit tak ciangin ah tu in ah Falam miuh la dingin ah Huibulah lam tawn in ah mimal 500 kim bang pen November kha ni 5 ni panin ah a kahto uh ahi hi. Tua hi in ah tulaitakin ah Zogam sungah galmai mun thum ah a nawt uh suak in ah hih Huibulah lam hi ta leh Kawlpi panin ah Taingen lam a manawh tawh, Tedim panin ah Taingen lam a manawh tawh tulaitakin ah galmai mun thum ah a om hong suak hi. Tua hi in ah hih galmai thum tawh kisai in ah a pang pen a dal kipawlna pen a kibang het lo ci ni maw. Zoland in ah Tedim lamate pang in ah Taingen lama kahtote pen Sizin te makaihna tawh pang cih dan hi in ah hih Huibulah lam pen kuan pang cih pen kithei nai lo hi. Ahi zongin ah CNA te om nawn lo in ah Falam thautawite om kik ta cih social media a kitheih mah bangin ah Falam te in ah hong pang takpi ding hiam cih a kithei nai lo in ahi zong tuni tan ciang bel a kido kikapna om nai het lo in ah Huibulah lam hong khengto ta in ah a sawt lo in ah Falam lei hong tung kha thei ding hi. Tua mun panin ah Falam miuh ah hong kahto le uh kidona a om a leh Falam thautawite in ah a pang ahih lam hong kithei dingin ah a pang het lo ahih leh zong galkapte pen nuamtakin ah Falam miuh pen hong luak kik zo kha thei ding ahi hi. Theizang lama omte bel tuni tan ciang kido kikapna om le om loh bel kithei nai lo maw. Ahi zongin ah kikap pen kigen lo phot ahih ciang Theizang maw, Mualpi a maw cih khat galkapte bel a thamcip phot hong suak kha ding hi. Tedim lama a paite pen Kennedy mual ah a tamzaw in ah tung khin cih ta i theihsa tek ahi hi. Hih tawh kisai in ah Zalen Media te in ah amau i suahsakna ah bangci gen uh hiam cih leh SAC te in ah hih Kennedy tawng maw, Thuamual pen a mun la kik ta uh hi ci hi. SAC te in ah November kha ni 5 ni in ah khangnote i khut sung panin ah a la kik hi in ah tua mun ah zong nasiatakin ah sakhan mun pen nasiatakin ah panlakna nei uh hi. Hih Kennedy tawng pen Tedim a ding in ah galvai ah pen a mun hoih mahmah mual khat zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah galkapte ahih leh Taingen pen a zuan kik nai lian lo uh hi ci in ah November kha ni 6 ni in ah genna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah khat in ah a genna ah mate amau i suahsakna ahih leh bel galkapte pen phoih nih bang kikhen in ah mimal 300 kim bang pha ding hi ci hi. Tulaitakin ah SAC te in ah Kennedy mual ah mun a lak laitak hi in ah Taingen lam bel zuan lian nai lo in ah kido kikapna bel a nasia lua a om kik nai lo hi ci in ah mipi khat in ah genna nei hi. Hih Kennedy mual pen a paisa in ah PDF Zoland in ah 2023 maw, November kha 21 ni in ah a lakzawhna mun le mual khat hi in ah, hih mun panin ah zong mai hangin ah kheketan nih bang a tawm pen om in ah, khat in ah hih Kennedy mual lakzawh nadingin ah a nuntakna hong beilawh ahi hi. Zalen media te in ah suahsakna ah Taingen pen paisuak nai lo phot cih a gen hangin ah Zo Mumung Phoihte in ah Taingen a zuante mai tawh kigapgawp in ah pawlkhat si in ah pawlkhat liam cih bangin ah laisuahna nei hi. November kha ni 6 ni khuazing khit zan lam pawl in ah zong bom ging a gin ngaih pawlkhat zong Tedim lam panin ah kiza hi ci-in ah zong a gen om in ah, Tedim Times in ah kido kikapna om hi cih bangin ah a laisuahna nei hi mah leh, hih tawh kisai in ah thautawite lam panin ah bangmah pulak khiatna nei lo hi. Thuamual panin ah Taingen lam zuan in ah a pai SAC te mai tawh kikap hi cih tawh kisai in ah CDF supporter group te in ah bang ci gen uh hiam cih leh, Tedim myone sunga om Thuamual a om SAC kiphualsat ah tulaitakin ah omte pen Taingen lamah hong tuak suk in ah, tua mun panin ah CC kipawlkhawmte in ah mai tawh nasia takin ah a hihna hangin ah mi nga si in ah mi 10 a tawm pen in ah liamna ngah i hi ci-in ah galmai a omte i pulakna tungtawnin ah kitheikhia hi ci hi. Tedim myo khuasunga om ahi Khalaya 269 panin ah hong paikhia galkapte pen Taingen lamah galmai nawt dingin ah hong dingkhia uh ahi hi. Kennedy mual maw, Kennedy tawng pen November kha ni 5 ni in ah amau PDF te i khut sung panin ah a lak kik zo ta uh hi in ah, November kha ni 6 ni in ah Taingen lamah hong tuak suk uh ahi hi. Thuklai khuanai panin ah CC le kipawlkhawmte in ah mai tawh nasia takin ah a kap uh ahi hi. Hih bangin ah a kikapna hangin ah galkap nga in ah nuntakna bei lo in ah mi 10 kim bang pen a tawm pen maw liamna ngah kha thei ding uh ahi hi ci-in ah genkhia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah SAC te in ah October kha bei a kipan ah Kawlpi panin ah Chin State myo pai a ding mate, Chin State Northern lamah season te i ukna leitang tungah galmai nawt in ah nasia takin ah mimal a behlap uh ahi hi. Tedim ah zong nasia tak mah in ah galtha behlap in ah, tu-in ah Tedim panin ah Taingen lam zuan in ah galmai hong nawt uh ahi hi. Tulaitakin ah Kawlpi panin ah kahto SAC te ahih leh Mualpi khua ah kiphualsat in ah om phot in ah, Tedim lam pan a te bel Kennedy mual ah kiphualsat in ah om phot uh ahi hi. Hih Kennedy mual, Thuamual tawh kisai in ah PDF supporter te in ah kila kik zo ta hi ci-in ah genkhiatna nei uh hi mah leh, tuni tan ciang a kilak zawh pen media te in ah bangmah gen kikna nei lian lo hi. A paisa in ah Suangpi ah SAC te in ah a mat 16 maw, mi 16 te pen PDF Zoland in ah November kha ni 6 ni in ah kihunkhia zo hi ci-in ah galmai a kuante i tungtawn kiza hi ci-in ah khangthak media in ah pulak khiatna nei hi. Hih a genna vuah ahih leh Sozang ah kidona om in ah tua mun panin ah hih mi 16 te pen a honkhia zo uh ahi hi ci hi. Hih bangin ah a matna uh a hang pen a pawlkhatte genna an huan dingin ah zang uh hi cih bangin ah zong a gen om maw. Hih a mat sung panin ah uham khin kum 60 kum 70 a pha ding gual mi li bang zong kihel hi ci-in ah a gen om hi. Pawlkhatte na bel amau galantah ding mate, galmai ah paisakna a neih nading vua galantah dingin a lak uh hi ci-in ah zong a gen om in ah, himah leh tu-in ah a tamzaw in ah hih mi 16 te pen a kihonkhia zo ahi hi ci-in ah pulakkhia uh hi. Hih tawh kisai in ah PDF Zoland official page panin amau bangmah thusuahna tuni tan ciang nei tuan nai lo uh hi. Hih tawh kisai in ah Kennedy Thuammual hi ta leh hih mi a hutkhiat a kipanin ah mai tawh kikap hi cih Mandalay Free Press ten ah hih galvai tawh kisai in ah November kha ni 7 ni in ah pulakkhiatna nei hi. Amau bangci gen uh hiam cih leh, tulaitakin ah Tedim panin ah galmai nawt a om ahi SAC te in ah a lam makai ding le amau i kidal nadingin ah a mat uh mi 16 te pen Revolution nasem khangnote in ah November kha ni 6 ni in ah lakkhia thei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah kimankhia mimal 16 te pen Suangpi khuamite vive hi in ah November kha ni 3 ni in ah Tedim le Taingen kikal Kawlpi lampi tungah SAC te in ah galmai nawtna panin ah a mat uh ahi hi ci hi. Revolution nasem thautawi maw PDF Zoland te in ah Tedim Taingen Kawlpi kizopna lamzikpi tungah galmai nawt in ah SAC te a pai laitakin ah nasa takin ah a ambush na uh panin ah hih a mat uh mi 16 te pen a kilakha thei ahi hi ci-in ah pulakkhia uh hi. Tua hi in ah hih kido kikapna sungah mai tawh zong kapna kinei in ah a si pen mi nga bang pha ding uh hi ci-in ah genna nei in ah a liam a bai zong 10 a sim bang om ding hi ci hi. Tulaitakin ah SAC te pen Tedim myo panin ah mi 200 tawh galmai khat, tua panin ah Kawlpi lam panin ah mi 200 kim mah tawh zong galmai khat cih bangin ah a kigawm in ah mun nih panin ah a lut laitak uh ahi hi ci-in ah Mandalay Free Press te in ah genna nei hi. Tulaitakin ah SAC te pen Sozang maw Thuammual panin ah pawlkhat zong pai in ah Akluai kim nai zong a tung khin ta hi ci-in ah genna nei hi. Taingen pen manawh dingin ah a sawm uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Mandalay Free Press te i genna i et tak ciangin ah hih Thuammual panin ah Taingen lam a zuan galkapte in ah amau a kidal nading vua a zat uh mete Suangpi khua a mat uh mimal 16 te pen lamkal panin ah khangnote in ah na kap uh in ah mai tawh zong ahihna uh panin ah hih mi 16 te pen a hunkhia zo hi leh kilawm hi. Hih dena CDF Tonzang supporter te in ah a genna i et tak ciangin ah CC te in ah a kap hi a cih hangin ah hih Mandalay Free Press te in ah PDF Zoland te i nasepna in ah genkhiatna nei in ah hih tawh kisai in ah PDF Zoland te i nasepna hi zaw kha thei ding hi cih zong upmawh huai zaw maw. Bang hang hiam cih leh Sizin te pen amau Mualpi lamah galpang in ah buai in ah Zoland ten bel hih a paite pen amau i vaipuak ahihna dungzui in ah amau i maban ahih manin ah Zoland te nasepna hi zaw kha thei dingin ah upmawh huai zaw tham hi. Tua banah hih Tedim le Thuammual kikal ci ni maw, SAC te i galmai nawtsa ahi zenzen hangin ah Zoland te pen amau SAC te om nawn kei leh a utna na vuah mun le mual tel vive uh ahih manin ah pai kawikawi thei ci ni. Pawlkhatte genna ah SAC te zong pawlkhat maw, Tedim le Sozang kikal ahi zongin ah Saimual kikal cih bang, mete Dimlo kikal cih bang, cycle khawng tawh a kilehleh khawng zong om theih tuak hi. Tua panin ah Zoland ten ah a hingmat zong nih le thum bang om hi ci-in ah genkhia om hi. Himah le amau official panin ah maw genkhiatna nei nai lo ahih manin ah bangzah lian mana mete bangzah lian hingmat a thau bangzah ngah cih pen a kigenna om sam hangin ah kicial lian in ah pulakna nei nai lo uh ahih manin ah kithei khia nai lo ung suak phot in ah ahi zongin ah hingmat bel neih kawmkawm tuak hi. Tu-in ah galkapte in bel amau Sozang dong pen ka nawtsa uh hi ci-in ah noptakin ah pai thei tuan lo hi. Bang hiam cih leh Zoland ten ah amau a utrutna panin ah pang thei kawikawi lel maw. Hih SAC te i pai meimeina a mai taktak ah a pan zawh kei vua le zong mete a nung panin ah a ut vua le kap kik thei cih ahi zongin ah galkapte a dingin ah pen amau a hon pai kei vua le Zoland ten pen noptak sa mahmah ding hi maw. 200 300 ciang a a baih a sa lo bek hi-in ah hih 20 30 kileh leltak khawng Zoland a dingin ah haksa het lo ding ahih manin Tedim le Sozang kikal pen galkapte in ah a ngah khin dan ahi zenzen hangin ah amau a dingin ah pen lungmuanhuai vet lo hi. Tua hi-in ah hih bang teng omna hangin ah Tedim panin ah Kawlpi lam zuan ding a om peuhmah le zong Saimual pen tot het loh ding maw, lampi a pai nuam tantan ci ni maw, thupha mah om le pen Ngian nung ah tuaksuk phot ding, Ngian nung panin ah val a kahto maw, val panin ah Thuampang lamah cih bang maw, Valvum lam paina cih bang, tua lamah pen a kitawn thei in ah PDF Zoland makai maw, galkap bu Gideon in ah pulak khiatna nei hi. Hihte pen ah a thukinte a ding a bek hi-in ah tua lo, lampi pen a nuam hi het lo ahih manin ah vaiken mahmah lo buangte in ah zong pen hih lampi zong tot ding haksa mahmah kha ding hi. Tua lo a Zogam sung galvai tawh kisai dinmun pen a dang thuthak lua om pak nawn kei in ah tuni galvai tawh kisai i genna tua zah hi in cin maw. Tu-in ah banah Pu Vung Pau in ah tulaitakin ah Zogam huih nunzia maw, gamvai tawh kisai mai muhzia genna tawmkhat etsukna ngaihsukna nei khawmsuk ni. Tulaitakah i dinmun, i Zogam dinmun bangci om ta i hiam cih tua khat hi ding a, i thunihna dingin ah i minam party makaite nungin zong hong ci ngiat khin, hong genkhia khin uh hi-in ah tua thu tawh kisai i muh dan neucik kikum khawm pak ni-in ah amau thugente pen tam gen nawn lo dingin ah kicing le kician mahmah hi maw. tua thu khat neucik khat gento khawm ni. In a thumna ah ZIUSA te i ong thusuah ong laisuah uh tawh kisai zong tawm khat gento khawm leng lunglut hang in ah, i thu khatna ah paito pah ni in ah, tu laitak i Zogam dinmun bangci om i hiam cih thu lunglut huai le ngaihsut huai ka sak mahmah thu khat in ah, bang hang a tu laitak i Zogam dinmun bangci hiam cih i et takteh, nidang a kong gengensa hi in ah, i kigengensa in ah, a phawk kik zong tampi om ding in ong lamen ning in ah, bang thu hiam cih leh, SAC galkap kumpite in ah me kiteel kuan tak ciang in ah, amau i deih bang a me a kiteel theih lohna ding mun le gam, mun le mualte ah nasep ong kipan kha ding hi i cih i gen pen a thei tampi tak le a phawk kik tampi tak om kha ding in ong lamen ning. Tua mah bang in ah bang om hiam cih leh, tu in ah Kawlgam bup ahih leh Zanggam sung teng ci ni, Kawlte tamna lam teng ah amau me kiteel ding in ah deihtakin bawl khin in ah, kuamah in ah hih me kiteelna tawh kisai bangmah buaina piangsak lo ding in ah me kiteelsak ding cih ngimhuai mah bang in ah ngaihsutna om ahih mah bang in ah, a Kawlte omna Zanggam teng ah pen galkap kumpite in zong bangmah ong sem lo pan ah, piahtana bangci dia buaina hamsatna khat zong om lo pah hi cih kimu hi. Tua banah Sian gam ahi, ahi zong in ah tua Palawng TNLA i cihte maw, Palawngte omna kuam ci ni, mun le mualte ah zong bangmah buaina om nawn lo in ah, amau zong sa choh khawng na bawl khin, tuate uahte ahi zong in ah a tuamtuam teng in ah amau tua kiteelna pen ko zong ka letkhan mah uh hi, in thuman tak a kiteel mah ding hi ci in ah ka letkhan mah uh hi ci in ah lungkimna thusuah khawng nei khin ahih mah bangin tua gam lamte bangmah buaina om lo ding cih galkapte in mu khin ta ahih ciang a tua lamte pen bangmah buaipih nawn lo in ah, a diak in ah ei Chin State, Chin Pyine sungah koi mun teng ah me kiteel dan pen ong buaisak thei ding hiam cih ong et tak uh teh, ei Zogam lamah hon khat mu in ah, tua le hua Tongpai lam teng ah, Kanpalet lam a tuamtuamte ah mu huai mah bang tua lam teng ong nawk pian pah uh hi. Tua le Sagaing District sung maw, Sagaing Region sung teng maw, tua teng pen Sagaing Taing sung a diakdiakin Kawlpi kim ci ni, Kalaymyo i Sagaing Taing dita maw, tua kim khempeuh pen deihtak a amau tun ong nawk, ong kipan ta hi cih kimu hi. Bang hang hiam cih leh i Tamu lam zong maw, Tamu lamte zong amau tu in ah zong khua le a mun, a innte, a lote vua om ngam lo in ah, gam sung lamah ci ni, galtai in ah bumang khin hi cih thu kiza hi. Zaza in ah mumu hi hang. Tua mah bang, bang hang a tua dan a om hiam cih leh, me kiteel takteh hih kim teng ah ong nawngkaisak om thei ding hi cih mu huai mah bang tua teng ong nawk pah uh hi. A beisa in zong bang kigen i hiam cih leh, me kiteel kuan tak ciang in ah galkapte in ah hih kim teng buaihuai kha ding hi a cih teng pen siansuahna ong bawlto kha zel ding uh hi i cih mah bang in ah, tu in ah ong kipan un ah i Zogam sung teng ah zong Tedim khawng ah galkap tam mahmah dim zihziah hi, Tonzang lam manawh ta hi cih khawng ahi zong, Tedim le Kawlpi kikal Taigen khawng ahi zong dim lo kim khawng ahi zong in ah a tuamtuam ah kikapna om hi cih khawng i mu a i za hi hang. Tua a hang in ah a beisa ka kong gente pen ka upmawh gen hi lo in ah ong piang thei ding hi cih i gente pen tu in ah ong tangtung toto hi. Bang hang a ong piang thei ding hi cih ka hiam cih leh, a kitel mahmahna thu khat om ziau in ah, bang hang hiam cih leh, a Kawl teng in ah pen amau Zanggam teng in ah bangmah piahtana buaisakna nei nawn lo ahih mah bang in ah ei, a diakdiak in ah myone ahi, state teng ci ni, pyine teng in ah, pyine sagih lam teng kibuaisak pian in ah, tua diakdiak pan zong a diak in ah ei Chin pyine, ei Chin State sung in ah a zaw deuh in galkapte ngimna me kitelsakna ding pen buaisak ding cih danin ah kitelsak lo ding cih thu thang lua mahmah mah bangin tua mah bang tua pen amau nasep hong kipan to pah hi cih pen tun kimu hi. Me kitel nai lo in ah me kitel kuan ciang hong hih ding hi ka cih mah bang tun hong hih hong sim ding hong kipan toto tai mah bangin ah u le nau Zomi kuamah ciat tawh ngaihsut huai mahmah sa ing kei bang maw, ngaihsut huai mahmah sa ing. Ei teng in ah i hih hih zong kihih zo lo ding a, a zanggam a Kawlte khawng lungkim vet lo in deihtak hong hih hih le pen kihih zo ding a, tuate tua banah a taiyentate ei pine teng in zong lung kituak takin sian lam kuakua hi zong in ah a hih tek hi leng pen a lem ding hi in ah i lawmte i pine dangte minam dang teng in ah ci mai ni in ah letkhan mawk hoih ciangah ei lam bek hong suak pian ta in ah amau a dingin galkapte a dingin ah hamsa vet lo in ah galkap teng pen 2000 3000 khawng hong koih to ziau kha le zong hamsa mahmah ding tun 400 500 hong koih to zong buai mahmah dan ih ciangin ah bangbang hi leh pen hih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. In ah kei bang kang tua dan ah hih lo in ah me kitelsak lel ding in ah lungkim takin koih hi thiat lel leng mipite zong i gam ahi zong a muanhuai le a lungmuanhuai kei zaw tam, a lungnophuai kei zaw tam cih pen kei ngaihsutna khat ah hih mu ing maw. Tu laitak i dinmun i Zogam dinmun pen a khasiathuai le a lung a dahhuai mahmah thu khat hi in ah i Kawlgam galkap kumpi galkapte in ah Zogam sung teng tu in ah nawk pin nawk dingin kei bang lamen ta ing. Tua hi mah bangin ah deihtakin hong nawk taktak uh leh mipite hi zong i khua i tuite kiom thei nawn lo ding a, lau in ah gam sung koi lam hiam khat ah i tai lo phamawh ding ahih ciangin ah tua ni ciang a ei a dingin ah mi a ding hi lo in ah ei le ei a ding mah hamsatna ei teng man kipia zaw hi lo ding hiam cih pen ngaihsun pha mahmah leng hoih zaw ding, hoih zaw lo ding hiam cih pen kei ngaihsutna khat hi maw. In tua hi mah bangin ah mete kitelsak lel buaisak kei lel leng a hoih zaw diam cih pen kei ngaihsutna le kei hoihsakna khat tua i Zogam dinmun i cihna ah a tomcikin tua a kigen to hi ni. In ah thu nihna ah i party vai makaite in zong hong gen khin ta in ah amau gente pen tampi tak i gen kei ding a, bang thu hong gen khia khin uh hiam cih leh amau pen i party makaite i gen pen thupi ka sak mahmah om in ah bang om hiam cih leh tu laitak a upa kum cing ci mai ni kum 60 tungsiahte bangin ah a gelna vuah pen bangbang hi leh pen ko mi masa ka hi uh zongin ah tu lai khangno thuthei mipilte pen ko pen hong backup nuam ung in ah ahi hangin ah ko i ngaihsutnate zong no zong hong laksak dingin ah kithusim tek dingin ah ahi zongin ah tu in ah no khangno tuailaite in i minam ahi zong i gam ahi zong a khantoh nadingin ah no nang sem un ci in ah khat le khat ki-awn thei diamdiam le kilawm ahih mah bangin ah tua pen thu namtui le thu hoih mahmah sa ka hih manin ah nakpi takin lungdam mahmah ing. Nung a i ZNP party, i minam party pan a kam hong genkhia maw, i pa in ah bang gen hiam cih leh tu laitak a i party dinmun dan zong pen ko upa khanghamte in ah lencip lo dingin ah khangno tuailaite man ah tu in ah hong lento ding hi. I gam le i nam, i minam i khantoh taktak ding ut ta ahih mah bangin ah i khantohsak loh phamawh ta ahih manin ah mipil misiam i khangno i tuailaite pen hong apto hi ung ci in ah thu tampi tak zong gen in ah tua banah i minam party i ngimna le sawmnate zong gen to in ah thupi sa mahmah ing. Amau in ah bangci sawm hiam cih leh i minam party pen panin ah Zomite kipumkhatna om ding, omsak ding. Tua pen amau i policy paipih dan in ah Zomite bek hi lo in ah Chin State sunga teng maw te pen bangci leng kipumkhat thei ding a, i Chin State, i Chin pyine pen bangci leh nuam ding, khat le khat kido kikapte bei in ah i gam i lei i mun tek ah koici leng i khangto thei ding hiam cih pen tua rule maw, tua policy tawh hong paipih sawm hoih mah bangin ah Thupi le nasia sa mahmah ing, kei bang lungkimpih mahmah ing maw, thupi sa mahmah ing, nasia sa ing. Tua dan a party makaite in ah, i minam makaite in ah hong neih theih uh pen nakpi takin lungkimpih mahmah hi ing cih tua khat. Thu nih ah kei ngaihsutna maw, bangbang hileh a beisa danin Zomite zong kikalsuan nawn lo in ah, tu hun ah i mipil, i misiam, i mi masate in zong tu in ah tu hun a khangno tuailaite pen hong back up thei in ah, hong lawnto in ah, hong i gam le i nam, i minam a ding a khantoh nadingin ah tavuante pia thei cih khawng i zak tak ciangin ah thupi sa mahmah ing. Tua le i minam tua i party i policy ngaihsutna hong paipih sawm dante uh zong thupi le nasia sa mahmah ing, kei bang lungkim mahmah hi ing maw, i minam party pen thupi sa mahmah hi ing. Hih hong ngimna hong sawm a ngaihsutna bang hong paipih to le hong paipih suak nak ua le hun khat ciang i Zogam sungah ki-itna kilemna hong om ding a, ni khat ni ciang i gam i lei i minam pen pak bang ngum in ah palh in ah i gam i minam hong nuam mahmah ding hi, minam sung hong nuam mahmah ding hi. Tua i mah bangin ah i ZNP party ah pen phungvuh in ah me pia in ah i party pen pom ciat ding hi hang cih tua thu nihna a kigen to hi hang maw. In kei muhna ah tua i thu nihna zong maw, i minam party in ah minam i Chin State sungah i minam a tengkhawmte zong kithutuak theih nading, kigal loin kikap loin ah ei le ei, a genna va bang sialgawh lawigawh a kigo in i kikap khawng i ngaihsut ciang i khitui luang cih dan khawng gen mah bang tua thute khawng i zak a i ngaih tak ciang i khitui ei bang hong zo in ah i om dan zong nuam lo in ah i khitui khawng bang luang liang in ah hih thu khawng pen i paisan zawh nading i party in tua i party deihtak a i pom a i santek nak le i party makaite in kilemna hong omsak kha ding hi i gam ah cih pen kimu thei eh mah bangin ah nakpi takin lungdam huai mahmah in i minam zong hong phungcing hen la, mipite in zong i minam party mah ah lungkim in ah me pia tangtang ding hi hang, i minam party mah phungvuh ding hi hang cih tua thu nih a kigen to hi hang. I thu nihna maw, thu thumna ah ZIUSA te in ah nung mah in ah lai hong suahkhia un ah tua hong lai suahkhiatna uah bang teng suahkhia hiam cih leh a beisa a Zomi kipawlna ZPCC panin ah ko pen paikhia ta hi ung, ko tawh kipawl nawn lo hi ZPCC pen. Tua le tua Zogam Charter pen, tua thute pen kisiksan lian nawn lo dingin ah mai kum 2026 kum February kha panin ah Malaysia Kuala Lumpur khuapi ah Zomi khempeuh leitung gambup a om Zomi khempeuh kimuhpina, kimuhkhopnapi kinei ding a, khawmpi kinei ding a, tua panin ah Zomite bang cih leng kipumkhat thei ding, bang tawh pai ding, bang policy zang ding, koi cih leng i Zogam nuam ding, koi cih leng i Zogam kikem zo ding, kiphut zo ding, mun khempeuh ah Zomi teng koi cih leng kipumkhat thei ding hiam cih gimna kinei ding a, khawmpi kibawl ding hi cih tua thu suahkhiatna hu zong thupi sa mahmah ing maw. I Zomi sungah kipawlna zong tampi kul ngei ngai lo in ah, tampi kipawlna kul lo in ah khat tawh deihtakin lungkim in ah kipumkhat thei leng, mun khatah lungkim khawm lel leng pen i minam le i gam pen den ai gensa mah bangin ah hong pal lun zaw ding hi cih mu hi mah bangin ah hih ZIUSA te i laisuahna zong thupi sa ing maw. A lakah a neuneu in ah kipawlna tuamtuam i photnolh loh dingin ah, Zomi sungah zong a kihanthawn hi hang maw. In ah tua i kamgenna thu thum hi in ah, tua thu thum teng i nuntakpih thei a, i pom thei a, i san theih le pen tua dinmun ah i Zogam le i minam pen hong pal lun ding hi cih pen i tel mahmah kul ding hi. I thu khatna i gen mah bangin ah mailam ah i nawk toh ding thu om ding hi, hoihtak ngaihsun ding hi hang ka cih mah bangin ah tu in ah nawk toto ta i mah bangin ah mipite in ah hamsatna kituak toto tektek hi ta hi cih mu hi ciangin ah hoihtakin U le nau kuamah ciat Zomite aw, ngaihsun phanna, i lungsim i ngaihsunnate sung khia phanna san pha kik ding hiang cih pen tunin a kigen nuam mahmah hiang maw.